Jam guys kati tu jam ditu. Mungkin orang mayuh-mayuh ka tama kin pelaba aku jalai ba pasar dia udah jam. Nya tu meh tu. Ni ga maya nya agi. Oh ti eh nyin nya agi. Bedau dalam map dalam 100 eh dalam satu kilometer agi. Bala nya beloyang udah nya. Eh nadai mut dah. Gaji sida. Paksa bejalai kaki guys. Salah enti turn kereta tu panjai mat. So kami bejalai kaki ari tu bisi 500 meter agi lah kin. Kau datai ba pasar din. Kereta dah terlampau mayuh. Oh. Kin. Panjai baris. Tak faham ku. Okay. Nya. Agi jauh tu. Enda sabar agi nganti dah. Enda ulih anti agi. Peda deh orang. Mayuh orang jalai kaki nya. Tu dah jam aku pun heran nama hal jam. Kami dah datai ditu guys. Dah jual-jual ari menua nyin. Hmm. Mayuh barang ditu. Ga tu sutong 60 25. Udang udang mit bala tanchut baju. Nya bala tikai pandan. Tu buah temedak. Satu kantongnya 10 ringgit aja sayang. Ya. Ka enda ga munyi jaku orang tu. Ya, kerupuk. Ya, bala baju. Baju kelawar. Baju ke beketu. Nama kita beli ditu. Jual tu nya bakul-bakul beketu guys. Bakul anyam. Ooh. Tu 35 45. Oh, bakul tan. Eh, bakul bakul tali tu. Oh, lawa bakul tali tu neh. Oh, sigat mah orang nya. Kita jual cincin. Ya. Tu bala kapet. Oh. Ah, si ais. Oh, jadi magama tu nya nak. Tu bala cincin. Bala teka bekenya. Oh. Huh? Awak lah. Meda tu beg. Beg tu. Polo. Tu lawa mai. Witsman. Oh, lawa beg tu. Leather ka. Cindun. Berapa? 140 Sini yang sana? Yang ini 15 semua ni depan. Ah, depan 150, ini 140. Okey. Hujan guys. Gerimis. Okey dai. Ya, keni kita dah. Malam dah hujan tu. Ni takut hujan. Nah. Tu labuh baju nya. Hmm, ubah urut. Macam-macam. Bola baju. Cinun kam. Pakai jari asa. Baju. Manah tai. Okay guys. Suba saya ku benadai kedai makai ditu. Nya bisi kedai makai ke sida ditu. Oh, kedai makanan apa? Bakso Jawa Muslim. Hmm. Kin kita guys, kujung kin dulu habis pusin baru pusin sepiak nya. Okey. Oh, 85. Tu mit gi. Tu berapa? Ada harga. Aduh. Okay, let's go. Mana nemu nama teka beli menua tu. Baju pun baju burung pun bisi barang-barang rutan pun. Mana nemu dini beli nya. Tu bala bubu tu. Ya. Ayo sana lupung 70. Dudi dia ini nan kak ini nan. Aku bagi lah. Am. Aku ambil ya. Abang. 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 Kam. Uyut. Lah? Lagu lo. Don't always come on baby. Okay guys. Kita ditu udah ka datai ba ujung tu. Aku pun enda pasti ni naka ujung tu agi. Tapi ku rasa kami tu udah uhh bisi 2 kilometer dah bejalai tu ujung kin. Uji meda sampai ujung sekali. Nama te bisi ditu guys. Macam-macam. Macam-macam te bisi. Toys menya ada lelak lah budak ngiga aiskrim. Guys. Oh jauh amat ujung tu. Bisi 2 kilometer kini tu dah jalai. Lalu bedau ke tetemu utai. Bukan ngiga dukok guys. Nya kebiak ka beli ko tadi nya. Dah beli banyak apa tu air nya. 150. So aku kan ngiga dukok. Dukok latuk. Beda lagi nanti bisi murah. Jauh amat tu dah berjalai. Are lelak guys. Banyak lah. Okay guys. Tu kami akan mulai ke diri. Dah jauh berjalai. Aku tinggal nemu dini bala aku tadi. So dia tu ada lagi lah aku kan enggak barang lo aku beli. Enggak dukok gitu, enggak bisa dukok. Enggak dukok guys. Kuih ya. Dukok ke mana-mana. Ada sarung. Ah, tu bisa sarung. Ini yang ada sarung. Dukok. Aku lapar. Nah, main. Tu kaki kau aku. Tu. Nah, aku dukok tu. Aku mit tu aja. 68 tu. Ah. Awan lah. Keris mana tu? Kena letak daging. Tu 48. Kadang apa nyamai kena. Ada ikut guys. Tu luar kat tu. 48. Tu lawa malu. Jadi tangkin tu macam nama oh kat tinggi yang nak kayu tu. Tu 90 lah. Baik. Okay guys. Tu kami akan mulai ke diri. Dah jauh berjalai. Aku tinggal nemu dini bala aku tadi. Macam-macam mulai sudah tu. Kita makai. Tu guys. Biskut berasap. Kam kam kam. Ni kena ka tak berasap. Bang enda semak bang. Kurang dulu. Apa yang mas? Apa yang maaf? Apa dah video? Ah ah ah. Ah ah ah. Papi ambil video. Papi ambil gambar. Ah. Oh, oh, nama kenya tek. Nama nya bisi asap. Selap kah? Tapi tu. Buat tu baka ke. Guys, untuk kami baru pulai ari Serikin. Uh, pulai ke Kuching kin. Singgah sebelah gua gua nya lagi. Pulai. Uh, tu apa nama tahu tu tadi? Bakwang. Bakwang ko. Tahu sumbat diguring baru. Guys. Okay, bye bye. Ni aja ari Serikin.